Ahee na ma amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course mi ta kha hi hi hosi Ngove Mr Post, of course loko Dinozela Dr Joe Shirimani na Sivara Press Rangana, of course in relation to who? Benny Mayengani the president. Yeah, so ka siku namuntlha, of course, ra ti 25 ta September, as you can see, ni fika ni scrolla ka akhawunti ya Mr Post. Loko ni fika ni scrolla, ni fika ni kuma ku hayi, ku fika ku tsariwa e post here. Laha hi nga fika vona Mr Post a fika a tsala ku a ni tshembi va ta posta lavan'wana va chava gomcha. As you can see there, ku posta yini? Ku na gigi leyi taku la very Ephraim Cultural Events, as you can see there, ti 28 ta October. Okay, very Gaza three man show laha nga na Mr Post, Dr Joe Shirimani na Sivara Press Rangana, as you can see there. Okay, and then it's a post a hansi fa tsala ku 2 December. Okay. So in other words, swilo leswi related to a video clip leyi a hi vekerini previously, laha dyi kombiseni, of course, ku Dr Joe Shirimani na Sivara Press Rangana a va swi koti ku tiyimela. Of course va kota ku tiya hi munhu wun'wana, ma yi kuma yena mhaka leyi. So loko vi kha hi kombisa kahle, like mhaka leyi swo kombisa hi ndlela yin'wani ku Dr Joe Shirimani na Sivara Press Rangana vo xavelela vuxaka ka Benny Mayengani. Hi leswi in other words Mr Post a zamaka ku vula swona loko a ku va nge post na postara leyi hi ndlela yin'wana, hikuva na ha swi tiva ku sweswi va ha ku vilelana as Limpopo Poison. So in other words, ka Mr u zama ku kombisa ku Dr Joe Shirimani na Sivara Press Rangana va n'wi changa Benny Mayengani, like vo xavelela vuxaka, ma yi kuma yana mhaka leyiwa. So swi tikomba na ku loko mhe ni yi langute kahle mhaka leyi, Mr Post might beef Dr Joe Shirimani na Sivara Press Rangana hi December. Na vona swi tikomba na ku va ta beefiwa man. Va ta beefiwa because loko vi hi kha hi langutisa even the previous video, as stated, a dyi ri ku va rhungeni na kwalaha na sweswi vo rhungiwa. Ma yi vona mhaka leyi. So hi ta khe hi vona swona ku va ta posta na maybe va ta post, hi ta vona swona, swi ta tikomba. Video yi ta update vhele vhele, n'wi mi swi tivaka. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.